Josh. Where the fuck are you, boy? Tuo vittu, olkaa. Miks sä ämpli kolkan? Ai, se on musta ämpli. Kui sa oled? Siin vaata, siinä poole. Kummalla poole? Siin poole nagu. Oh! Kuule, siin põleb! What the fuck? Tagasi! Kuule, tule, tule sinne, hakkame ju kaevandama ka nüüd. Ei. Tule ikka. Tule sinne. Mida sa teed? No? Ega see kustub ära muide. Ma tean. Oh, külaline on siin. Oota, ta... Ei, ma panen... Mis tegid? Aa, sina rääkid. Ma arvasin... Võt kuskil... Ei, võta minu red cone'i! No, ai! Appit! Oot, las tulevad! Okei, ma ei lase neid ibuga. Tuvai, põle! Burn those bitches, what the fuckers! Kuule, nii pääse sinna, siin on ilmselgelt laava ees. Võtan ära selle laava. Appi! Appi! Aine, sa kukesid laavasse! Hakkasin sviitide sippama üle, üle skeleton lasi. Täitsa pekkis, ma praegu nägin, kuidas sa lendasid lihtsalt laavasse ja surid ära, noh. Uskumatu! Okei, okay, kuule, pane need asjad tagasi endale, see on moraalne kahju, et lihtsalt kaotasid. Kuule, mis siin teed? Sul on asju vaja, pane tagasi. Appi! Pime on! Ma hakkasin üle selle laavasse ja skeleton lasi mind täpselt. Oota, skeleton lasi vette su või? Jaa, hüppa pealt! Kurat, kus nii... Juuut! Nurga tagant lasin mulle pöörise kuuli. Jälle. Kaks korda! Sama kuuliga pöörise saad on. Jaa, no. Kolmas kord, sa lihtsalt sure ära lõpuks ometina. Palju ma maksma pean sulle? Issand, ma saan surma, ma saan surma! Ei! Ah, ei saanud. Ma arvasin, ma saan. The Phantom of the Opera is here. Minu versi ma kuulsin, et zombi kukkus. Appi! ABCDEFGHI. Okei. Okay. Zombi kukkus peale, oli mind perse ja siis ma nägin, et mis seal ees. Kus sa oled üldse? Ma ei tea. Aa, see ütles kõik. Nee. Olukord on kontrolli all siin. Kuule, kus sa oled? Me peame koos filmi, muidu on nelenud ma kordi eraldi kuskile. Oota, ma kohe tulen. Mingi avastasin reigelt maad siin. Ja taastasin korraliku olukorra. Meil läheb Iranit, oled sa Iranit saanud? Paneme mulle kõik mingid asjad tagasi, mis sul oli. Mhm, seda ma tegelengi. Aa, okei. Okay. Kuule, ära üle pinguta. Pärast teemantarmaks mingi vaja tuleb vastu. No, ma leidsin teemant. 250 TNT-d ja kus on mu teemantarmaks. Jaa, pärast. Need ei ole sinu... Sai, sul ei olnud nii palju. Ja mul saab Iran kirka otsa, nii et võib uuet tegema. Mul on üks Iran käes end. Palju sul oli? Midagi, 19 vist. No võt, no. Sest sa ei saanud neid üldse. No, mul on vaja... Me tulime Kironi pärast end seal alla ja mul pole enam Iran kirkat põhimõtteliselt varsti. Jaa! Nii. Sa kahas sa oled? Tegelikult mul on mõtetu koht mul see kovas otsa. Ma näen sind juba. Võibis mul see kovas... Näe. Iron full, jaa, nii hea, sul ei olnud seda enne. Mul oli see, et chestplate oli puudu. Mida kurad üldse teed sinna? Oi, ei. Appi, zombi, tuleb appi! Sa ei tähele, pole kõrvale juhtumine, sa ei näinud. Ma ei näeks seda zombit täna. Noh, tavai, tule lähme nüüd, teeme mingit pulli. Ma ei saa! Tule välja seal. Kurat, sa võtsid minu need ära, noh. Orbid. Okei, okay, otsime uue koopa. Mul oli vipu ka. Otsime uue koopa. Oota, mul oli vipu ka. Libu. Nii, uut koopast on vaja. Leidsin, teen treppi sinna. Ega kui meil maavarad olemas, on maa peal, aga kui me ehitame. Aha. Ära tõsiselt üle pinguta nende asjadega, ma ei taha siit kuradi mingid teemad fullis näha.
Oh, mitä? Mitä kuraitit nää? Mitä sä teet? Sä minkä pyyjät mintä? Ah niin, virkutetaksikin tänä päivänä. Virkuka. Oh, kas, vaatko sä oot? Vaata, virk läheb ylässä see! Kas ma olen kuski koopa juures või? Mida? Ole, oh, vaata alla! Oota. Ma panen selle siia. Ai, nyt. Oh, zombi. Oota, ma lasen teda. Mängida, aga ma lasen teda. Ma lasin mööda sinu pärast. Kuule, ära liiguta teda nüüd. No. Ära liiguta teda. Mul saad nooled otsa nüüd, noh. Oh, ta tapab ära mu kohe. Löö mõõgaga näkku teda, see aitab. Oota. The Phantom of the Opera is here. Oh, vaata, ma olen kuskil koopööris. Mida sa jamad seal? See oli kõrdi mängu looma võitsid endale või? Ma tahaks teada, kas ma olen kuskil koopööris või ei ole. Kule, vaata. Ma mingi... Kaugel on siin juba. Kas sa üldse nagu tead, kus ma olen ka või? Kas sa pidid alt vaatama, kus kohas see koobas on? Siin oli seina sees koobas. Ja sa pead mulle kirka andma. Mul ei ole ühtegi kirkat. See koevab koopas, aga siin taks mööda. Kaevab või? Jah. Anna võtta see nii kaua. Vaata, see koobas on nagu... Ai! Võtta see nii kaua, see on kõige parem, mis meil üldse on. Ai! See koobas on siin kuskil või? No mine siis ees pealegi, ma ei karda. Appi! Sina lõid mind kaks korda. Sina lõid mind. Jah, kui koobas on eks. Ei, lähme edasi, siin on koobas. Ma olen kinni. Ma olen 100%. Äkid! Okei. Aga mis teed? Siin on koobas. Ma tean. Sa oled pead, ma olen altma. Mulle meedib nagu ülevalt sisenedu tavaliselt. Sa oled pead, ma olen altma. Leidsid mingi koopa või midagi? Ei, ma leidsin kulda. Noh. Näe, mulle meedib tavaliselt igale poole pealt siseneda. Ui... Aapikene! Ma ei taha siin kunagi... Teeme kahe reaalise selle, siin turvalisem olete. Sa tee üks rida, ma teen teist rida. Ma ei julge nii, et kord üks rida on ainult. Okei, sa võtta see siin pool. Ära pane põlema meid. Jah, nii geniaal, äkki ma teen niimoodi nüüd, jah? Jah! Come on, ära pane põlema. Eks sa ikka veel põled või? Noh. Te minid, et me ei mängi tulega. Okei. Noh, kaevad ka või? Mhm. Ma kaevan su pealt siis, äkki on lava. Come on, what the fuck are you doing? Mida sa teed? Ma olen oma rada. Edasi läheksid. Kaev oma rada. Mis ma kaevan, siin mul kivi saab seda teinud, mul on vaja edasi minna. Ma nii põnev tõesti, noh. Nuudleid tahaks. Mis sa tahaks? Nuudleid... Jaa, kui tark sa oled, noh, võtsin ära selle. Nägid? Kõige? Või issand, kui fucking tark sa oled, noh. Mul oleks nagu koobast vaja leida. Mitte üks selle ironid ette panna. Jaa! Issand, kui tarvus. Mis on? Ma lihtsalt kaevan.